Moni ndine Jack. Nde nkhani ya lero ndi nkhani yokhudza ndege. Koma nkhani yake kumapito kwake ndiyosiyana ndi nkhani zonse. Nde tikupita dziko la United States of America gwirani chakumwa tenticheze. Mu chaka cha 1972, kampani ina ya ku USA, kampani ya ndege. Kampani yake dzina lake Eastern Airlines imapanga operate ndege zawo komweko. Nde mu December 1972 ndege zawo zimayenda chimodzimodzi. Koma nayi nthawi yoneyo inali winter, kumazizira kwambiri. Nde winter nthawi zambiriso kumada msanga. Pena kumafika po madam ma 4 koloko ma 5 koloko kumakhala kuti kwamba kali mdima. Nde ndegezi zambiri zinali za nyuwani. Chifukwa yoti ndege zawo zakale zimatchuka kunena kuti zimakhala ndi ma 40 ambiri osadziwika bwino. Nde anayamba kupangisa ndege za nyuwani. Nde anali ndi ndege iyi ya nyuwani flight 401. Inali ndege yayikulu kwambiri. Inali so wide yet yonena kuti mzere umodzi umakhala ndi mipando 8. Nde inali ndege yayikulu. Inali capacity yake inali ndi capacity ya anthu 400, imatenga anthu 400. Inali ndi ka upstairs ndi downstairs, inali ndi lift. Yodi munthu amene afuna kutsika pansi apita akakwera lift yo. Inali lift yoti yongotenga munthu mmodzi. Nde panali ma lift awiri, inambali inapa zogundizana, koma yongokwanira munthu mmodzi kutsika pansi kukwera mmwamba. Pansipo kwina kunaliso ngati kitchen komwe ma air hostess kapena ndinero the crew imapangira zakudya kuti kaya anthu aoda zakudya afuna tea afuna coffee chani amakapangira kutiko amakapangira mu kitchenimo. Kudutsa mu kitchenimo kulowa mu kitchen mbali inayo kunali ngati lounge ngati ka sitting room kama air hostess kuti akatopa akamaliza zawo amatha kukhala mmene mu ndege ili mmalere. Nde ndege iyi tsiku limene lili inali ndege yonoti imayenda mkatikati mu USA momwemo. Imachoka ku Miami kupita ku New York ku JFK International Airport. Kuti ikachoka ku JFK International Airport kuja itengaso anthu ibwerera tsiku lomwelo. Bwereraso ku Miami kuja. Nde ananyamukadi anatani anapita. Pa tsiku limenelo crew yawo, cabin crew, munali anthu amene anali mu cabin crew. Captain wawo anali Robert Loft. Robert Loft anali ndi 29,700 hours yoendesa ndege, experience yambiri kwambiri. First officer anali Albert Stockstill. Albert Stockstill anali ndi ma hours ambiri kuposa Robert Loft. Onera kuti onse kwaphatikiza anali ndi experience yamphamvu kwambiri. Nde flight engineer wawo anali Don Ripple. Engineer yu naiso anali ndi ma flight hours iso ambiri. Ando anali experience kwambiri yonena kuti anali adagwira ntchito zaka 20 chakuti akuyendesa ndege. Nde zinayi zinzonena kuti anthu otani ozolowera chilichonse. Nde pa tsiku limene lili pa 29 December 1972 atapita ku JFK anakafika bwinobwino. Nthawi yobwerera inakwana. Air hostess wina amada akwere nawo azibwerera anamuletsa anambweza kunena kuti ma hours awo akwanira. A wiki ino kugwira ntchito sungatani so sungagwireso ntchito kuonjezera pamenepo ndi anambweza. Iye anabwerera. Flight engineer Don Ripple anapita anapanga macheke ake onse kuona kuti chilichonse chili m'malo mwake chili bwinobwino. Kenako panabwera first officer amene anali Stockstill, nkubwera captain Robert Loft. Anapita onse kukakhala utsogolo kuja ndege anakweza anthu. Tsiku imenelo ndege imaina kukwera anthu ambiri koma kaya bwanji anthu ambiri anachita cancel. Inali yosadzadzayi. Mipando 68 inali yoti ili empty anthu sanakwerei. Anangopanga cancel pa zifukwa zawo. Nde munali anthu onse pamodzi anali mu 176. Nde ananyamuka bwinobwino. Ulendo wawo ananyamuka ma 9 PM usiku eti oti kuli mdima kale. Akuchoka ku JFK Airport akupita ku Miami. Nde anayenda bwinobwino ulendo wawo mpaka na munali munthu wina mu ndege mu passenger oti anayamikira kwambiri ndege kuti imayenda bwino kwambiri mpaka nali mu ndegemo analemba kalata kuthokoza kampaniyo ndi ndege kunena kuti ndege yabwino kwambiri ya smooth kwenda bwino. Anamaliza kulemba kalatayo nkusunga kuti ndikapereka ndikakatsika kuti anthu aone kuti agwira ntchito yabwino kwambiri koma inali ikadali mmalere sanatere ndege. Nde mene imafika ma 11 PM ndege chamatani imafika no ku airport kuti nakatani akukatera. Nde afika ku airport captain munthu wina amene anakwera nawo ndege anali pilot wa ndege ina company yomweyo ya Eastern anangokwera nawo kuti amapanga choncho iti kuti ngati uli crew member kaya ndiwe pilot kaya ndichani ukuyenera kupita kubwerera mbali inayi umangokwera nawo ndege ina opanda kuti kaya ulipira kaya kudani. Chifukwa choti nanga so magwira ntchito konko. Nde dzina lake Donovan
naiso anali pilot anakwera nawo nde kwamba anakhala kwa ma passengers koma kenako ananyamuka nakakhala kutsogolo nde kutsogolo kunali ngati anthu 4 captain, first officer, second officer nkukhala ndi ndani engineer. Inali yayikulu ndege nkona kunali kukhala anthu 4 nthawi zambiri umakhala pilot ndi first pilot mwina pena pakhala pakakona pena pake pakhala pokhala engineer koma apapa panali mipando yokwanira anthu 4 ndeyi akufika akuti anachita contact air traffic control kuti tikufika tikutera ndi air traffic control nawo zoti okay pali ndege ina ikuoneka ngati ikuvutika ikuyenera kutera koma ali ndi ma issues ndi mateyala awo landing gear kaya ali stuck kaya ali bwanji ndi amalimbana ndi ndege imeneyoyo koma nawo zoti it's okay mukhoza kutera nde stock still uja anayesera kutani anadina batani kunena kuti mateyala landing gear atuluke ne mateyala akumbuyo ndi teyala la kutsogolo nose landing gear nose gear ya kutsogolo akadina choncho iwo amadziwa kuti mateyala aja atuluka timagetsi tinatageti kayaka tosonyeza kuti gear iyi koma anapezeka kuti atadina gear imodzi sina yake ya kutsogolo nose gear getsi sitina yake iwo ajankudapo kuti kwanga ti nose gear sina yake china chake sichili bwino ndesa angatere opanda teyala la kutsogolo olo la kumbuyo akuyenera mateyala onse anayesera kulimbana ndi batani lija kutani kuchongolero kukhanga tabwezeresanso mateyala acha kuti kuabwezeresa nkati ndikuatsitsanso koma magetsi akumbuyo amayaka kunena kuti mateyala atuluka koma la kutsogolo lija sili mayakabe ndi anachita contact air traffic control kuti sititha kutera kaye kukhanga tili ndi vuto ndi yani ndi landing gear wa air traffic control ananena kuti okay chabwino ndi tangozungulirani kaye mwamba mmwemu muone kuti mukonza bwanji vutolo kenako mundiuze mutani ndikupaseni okay kuti mutere basi iwo achadi kuyamba kutani kuzungulira kuyamba kulimbana ndi chani light icha ndi amata mwina chikuvuta ndi light mwina teyala lili bwinobwino light ndio omwe sikugwira ntchito ndi anachita decide kuti chani then tuluse light tikachose kamene kali ndi getsiko tikagwedeze kenako tikabwereseso nkati tione ngati katatani lita yake ndi anapangadi zimenezo kutani kuchosa kababuko ndikukagwira kukagwedeza anali ndi mababu ena akanatha kungochotsa nkuyika ya nyuwani koma amalimbana ndi babu yomweyo anapezeka kuti aitenga nkubwezeresaso atabwezeresa kumalo mwake light icha anapezeka kuti anazindikira kuti alakwitsa achitembenuza njira ina ndi yachajama ndi anayimbaso foni ku air traffic control kucha kuti tajamisa chani light desiti kuziwa abengati la ucheni teyala latuluka nangasi kuli ndima olo air traffic control sangaone kuti ndege yatuluka mateyala kapenayi ndi air traffic control ananena kuti ukubwera ndege zambiri yeti ndi mukamazungulira papa mupangisa ngozi pitani kuma Everglades muzikauluka pamwamba pama Everglades mukauluka pamwamba pama Everglades mukukonza vuto lomwe muli nalolo iwo achada anati okay chabwino ndikutembenuza ndege kumapita kuma Everglades Florida Everglades so ma Everglades iko ndingati kuchikhwawa kwina kwake malo ambiri kwambiri kuli maudzu ndi madzi nkokhanga kuti kumathero kwa mtsinje kuti mtsinje unapitirira kulowa mmene mukoma si mtsinje iyayi ati madzi ake anali ngati 12 feet deep komanso kwadzi maudzu zitali ndi amauluka mwamba anawuza kuti mukhale 2000 feet muziwe uluka 2000 feet mwamba kwambiri analidi 2000 feet nkumati tipanga bwanji kuti tani tione ngati teyala latuluka kapenayi nde captain Robert Loft anamuuza first officer wake kunena kuti tayike ndege muchani iyike mu autopilot kuti tikonze vutoli nde uchada anati okay chabwino anadina batani kuyika chani ndege cha mu autopilot nde madziyendetsa yokha pa 2000 feet bena anawauzira onse aja nkuyamba kulimbana ndi chani ndi getsi lija kuti tilitulutse titani kenako Robert Loft uja anazanena kuti engineerso upite pansipo akuti pansi pa cockpit pamene amakhalapo pali ngati ma stairs opita pansi muli ngati kamalo kena kake pansi ati mu avionics ani yake watamapachula kuti hell hole ukhoza kupita pamene popo kulowa mmene momo kupita pansi ndikukasuzumira kuti uone kuti teyala latuluka kapenayi ndi anamuuza ndani engineer Don Ripple pita pansi ukatani ukayang'ana getsi lilikhala lopanda ntchito at least tidziwa kuti teyala latani latuluka ndi Don Ripple anapita pansi paja kumakatani kuti akayang'ane ujali pansi paja captain Stockstill
ndi uja ongobwera nawo uja Donovan onse amalimbana ndi chani akulimbana ndi light ija kuti light imeneyi bwanji anafuula kumufusa Don Ripo uja kuti ukuona pansipo tera latuluka Don Ripo kuyankha kuti sindikuona kali konse kuli chindima iwo aja nkhomati ndeti panka bwanji nakasi konse kuna chindima anamponyera light ina yake chani kuti tasuzumira ndi ichi koma potembenuka captain uja anapezeka kuti anadina ndi bondo anadina batani ndi bondo batani lake kukhala la lochosa autopilot kuti ndege ja imadzulutsa yekha koma anali busy kwambiri kukambirana za light zoti tuone teyala potembenuka anadina ndi bondo batani la lochosa autopilot ndege ja nkuyika m'manyo koma anthu aja anali busy kwambiri ndi light ija sanazindikire kunena kuti achosa ndege mu manyo achosa ndege mu autopilot akuyankhulana akutani ndege ija inapeza kuti nanga sipalibe no amene akuyendesa munthu akuyenera kugwira chiongolero nkuyamba kuyendesa ndege ija inayamba kutsika koma sina lozese mutu pansi ikanakati yalozesa mutu pansi anthu aja akanadziwa kuti koma imangotsika ili flat chonchicho kumangotsika mpaka inatsika 250 feet anthu aja osadziwa kuti ndege kutani ikutsika nayenso air traffic controller anali busy siku limenelo koma anayang'ana pa radar anaona kuti ndege ija yatsika itatsika anapanga contact koma sanauza kuti ndege yatsika bwanji mesatani kuti mukhale 2000 feet iye anafunsa kuti is everything okay anthu aja nkuyankha kuti tikadalimbana bendi chani ndi light uchankuza kuti okay chabwino mukakonza mundi chani mundiuza kenako ndege ija imangotsika anthu aja osazindikira fasi imagwa ikuda imangoti kutsika pang'ono tsika koma inali kutsika kenako anapeza vuto solina linalonera kuti nanga si engineer ali pansi akuyang'ana chani akuyang'ana teyala engineer akanakhala kuti wali pamalo pake bweza ataona komanso palibe onse anangokhala ndi focus yawo yonse pa light kenako panalira chani panachita chime bell alarm bell alamuyo yonena kuti ndege yatsika kwambiri ili musi koma zusonyeza kuti palibe amene analimva alarm bell ichi anali busy aliyesa kukambirana amaseka kumati koma light imene ichani kumapanga majoko kumaseka mpaka nosachita notice komanso alarm bell inangolira for 1 second nkusiya anthu aja busy kuyankhulana kenako anazapezeka kuti second office anazayang'ana kuzanena kuti tasintha altitude tikutsika captain nkuzati what akuti ndege yasintha china chake captain nkuzang'anaso kuti what's going on within 10 seconds of kuyankhula mawu malisa amene ndege inagwa inaliratsika kale musi kwambiri inagwera ma Everglades muja mu dzimadzi dzithope dzimaudzu nthawi yomweyo panali munthu wina wake anali ndi nzake mu boti yawo amayenda ma Everglades anthu akuluakulu of course ati amakagwira achule madzulo anangodabwa anaona kuwala kuti chawala kumusiko ndi chani ndi anayendesa boti yawo icha kupita komweko ngukatutumuka kuti akupeza sini yopsa kwambiri kuti pagwa ndege yaphwasuka anthu ena afa ena akufuula kuti thandizeni iwo aja anangotuluka mboti mwawo anthu aja kuthamangira pamene wacha nkumatulusa anthu aja one by one mndege muja amene ali moyo kumayika mboti so anapanga zimenezo ma air hostess amene anali amoyo anali ndi moyo amafuula kuti wina aliyese asayerekeze kuyasa machesi musayase machesi chifukwa chino kuti mafuta andege anatayika nkukhala konse kunali ngati madzi osakanikirana nthope osakanikirana mafuta ndi kunalinso mdima ndi amaopa kuti wina akangoyerekeza kutenga machesi nkuyasa kuti aone chifukwa choti kuli chindima konse kubuka moto ndi anthu sanayerekeze kuyasa machesi ena anavulala kwambiri kuchekeka ziyazonera kuti akanatha kungotuluka magazi kupanga bleed out nkufa koma chifukwa choti amagwera mzithaphwi dzimadzi za zithaphwi zomata za matope zimatope zija zimati zikaamata zimakhala ngati kuti zachinga bala lija ndi magazi samatayika chonchicha ndi amakhala ngati kuti akupulumuka chifukwa cha malo amene anagwera ndege ija sinangofikiranso kuphulika chifukwa choti inalibe musi mene imadzagweratu komanso impact yake sinali yamphamvu kwambiri ati mene imafika pansi inali kuthamanga 237 miles per hour mene imachita hit ndi energy ya ndege inatengedwa ndi matope ndi madzi koma kenako a rescue anafika anapanga zomwe akanapanga panamwalira anthu 101 panapulumuka anthu 75 ofufuza kumvetsera ma recordings onse amundege chani anapanga conclude kunena kuti
ndege inagwa chifukwa cha pilot error. Komanso analuza situational awareness, samapanga pay attention kuna kuti kuchitika chani. Anthu onse oyendesa ndege amachita focus on chinthu chimodzi. Munali anthu 4, winayo of course samayendesa nawo, koma nayenso anali pilot, onse amayang'ana gates. Engineer anali pansi, palibe amene amayang'ana ndege kunena kuti ndege kuuluka bwanji. Ndikuluziratu situation mpaka na ndege kufika kumatsika osachita notice. Kena mpaka ndege inagwa, nde yonse inagwera poti inali pilot error. Munthu amene anali kutsogolo acha uja anangobweramo uja, pilot amene anangobwera udzakhala nawo uja anapulumuka. Ndamenenso anafotokoza zambiri za zomwe zimachitika mkatimo, kuphatikiza ma recordings. Captain, first officer ndi engineer onse anamwalira. Nkhani sinathere pomwepa. Ndi zomwe zinachitika nzone kuti ndege itagwa sinaphwasukiretu, sinatheretu yonse yayi. Inapezeka kuti chifukwa cha pamene inagwera komanso impact kuti sinali yochita kukhala yamphamvu kwambiri. Mapati ena ndege echa anali abwinobwino, anali akadali anyuwani, onena kuti dzabwinobwino ndithu zitsulo zoti zitsulo zikhoza kugwiritsidwanso ntchito. Ndi mapati a ndege ndodula kwambiri. Ndi kampani ya Eastern Airlines inaona kuti kuli bwino atenge mazitsulo zija adzike mu ndege zina malo moti akagule zinthu zina. Anasanthulapo zitsulo zonse zomwe zinali bwinobwino kuzitenga ndikukaziyika pachani, kukaziyika mu ndege zina za Mugen fleet yawo ya Eastern Airlines. Apayika chitsulo ichi, apayika chitsulo ichi chanchani zochoka muchani ndege inagwa ija. Nde apo anatero ndege nkwamba kumayenda. Kena kupanamba uchitika zinthu zodabwitsa. Ndege ina flight 318 inanyamuka, imayenda so ulendo wake mkatikati momwemo. Maya hostess anthawi zonse chani. Nde my hostess anapezeka kuti amakapanga zakudya. Mmodzi anatsika mu lift kupita pansi paja kupita kitchen kuti afuna akapange zakudya. Nde air hostess wina ananena kuti uyo akutani ndege siyodzadza kwambiri odi ndikatani ndikamuthandiza kuphika uja. Nde uja anakwera lift ina kupita so pansi pomwepo. Nde uja anali pansi uja anafika pansi nkuyang'ana. Kena wanabwerani anabwerera. Wina uja anala akutsika sanaone kuti nzake uja wapita mmwamba. Ndi atatsika anafika pansi paja anangopita straight kuyamba kutani kumapanga matii, makofi. Koma amayembekeza kuti nzake uja atulukira. Nangasiya malondola ya hostess nzake nkupezeka kuti akona saa kutulukira. Koma kumafira ngati kuti kumbuyo kwake kwa ima munthu. Yocha ayang'ane kumafira ngati kwa ima munthu. Kena kwananyamuka kupita chitseko china kunali sitting room yokhala maya hostess icho kuti akamuyang'ane nzake mmenemo. Kulowa kupeza kuti kumafira ngati kuti muli anthu. Koma mulibe mwali yesi. Kena kwanamba uchita mantha. Kumamva ngati kuti ngati mukupumidwa ngati anthu akupuma kutani. Yucha ndege anathawa. Kuthawa kupita mmwamba, maya hostess ena kumulandira akunjenjemera atafira. Anamutenga kupita kuti teni mukakhale pansi kumpitisa kalumu kena. Kukapeza air hostess nzake ucha nayenso ali njenjenjenje akulira. Ose kuyang'ana nawo sanangoziwa kuti ose atani achita experience zofanana. Akuti pansi popa kumveka kuti pali anthu koma sukuonapo anthu. Ndi analemba report nkutumiza kwa airline kuti taona zinthu ngati izizi zomwe zikuti dabwitsa kwambiri kuti nchani tagwira ntchito dzaka mu ndege izi zinachitikeso. Kenako tsiku lina ndege yomweyo ikupita kwina mwakwera anthu amene okhala anthu 200, koma amachita account amawerenga kaya anthu onse kuti achite verify sananyamuke kuti kwaweradi anthu 200. Anadaba kuwerenga anthu 201. 201 kuwerenganso 201. Kena kwakuona pakhala ndani, pakhala captain wakhala poteropo wavala chipewa. Ndanaona kuwerenga nawo captain uyu. Ndanaona mwina ndichani captain wa ndege ina akupanga zomwe amapanga zija akuti dead heading zoti ndikuthamangira ndikupita ku airport ina ndingokwera nawo chani ndingokwera nawo ndege. Ndi ali atitenga ma details ake fasanga ngonyamuka kwenerabe utenga ma details ake achite verify kuti ndiwe captain ndani ndipo ndi wa ndege itete. Amaliza kuwerenga air hostess kupita panali captain uja kufufusa kunena kuti ndinu captain ndani ndege itiyo mukupita airport yanje. Akuona munthu uja sakuyankha ngoyang'ana kutsogolo. Anamfusaso munthu uja osayankha, kumfusaso munthu uja osayankha. Anthu nkwamba kucheuka kumadaboda munthu yusakuyankha ifwa chani. Mpaka air hostess wina kubwera kuzafusa angofuna kuti chani tichite verify kuti ndinu ndani tisananyamuke. Munthu uja osayankha ngoyang'ana kutsogolo. Kenako air hostess wina ananyamuka ndikangwaita na captain kutsogolo kuti athandize nanga izi nzichani.
akapteni acha kubwera kuti azamuyankhule munthu uja anangomuyang'ana munthu uja anangokweza nkhope mmwamba chonje kapteni uja kuyamba kufuula ali mkati mofuula munthu anakhala atavala uniform asamayankha uja kungochita disappear kungosowa anthu onse akuona anthu onse kuyamba kufuula kuyamba kuthawa nanga sina likale pansi sananyamuke onse anaona nawo sikuti kapena kuti amaona ndi munthu mmodzi kumfunsa kapteni kuti chachitika ndi ndani akuti yayi ndi kapteni wa ndege ija inagwa ija ndimudziwa ndi nzanga ndithu kuchita disappear pompo akuona ndi anthu aja analemba report ndikulemba maumboni anthu onse ma passengers amene anali mu ndege anaona nawo kuno tinali pompo taonadi zinapita ku headquarters anangozikwirira Nkhani izi zitonongera business anthu akayamba kunena kuti ndege zathu zili ndi maghost anthu asiya kukwera azitisokonezera ndi amazikwirira mpaka nanaita na ma members of staff kwawo zonena kuti mukapitiza kuyankhula izizi tikuchosani ntchito aliyesa asadzakambeso ndi anthu amataka amapitiza kukamba amachosani ntchito anapeza kuti ndege ina ikutani ikufuna izipita nde engineer anakwera ndege ija ndikuyamba panga macheki ake akupanga macheki kena kwa kuyenda ngati nkolido chonchi mwa ndege akuona kukubwera munthu kusogolo koma munthu amamuziwa ndi munthu uja umuza kuti ukayang'ane ku engine ya ku left usananyamuke ili ndi fault iyo uja kuyima pamene paja nkuyamba kuthawa kucheuka kumona munthu jaso watani wasowa kuthawa akufuula kupita panja anthu ali ndi chani engineer ali ndawomona Don Ripo ndakumana naye nkati mu ndegemo wandiuza kuti ndikachite check engine ya ku left anthu Don Ripo mesa anafa mungozi ati ndikukuuzani wandiuza ati shaken anthu ali chabwino ten ngati zili zoona ten tikayang'ane ni engine kukayang'ana di engine ya ku left anapeza kuti munali 40 yone kuti ndege kanati nyamuke kanakagwa analembaso report aku headquarters anazikwirira kenako mmodzi mwa ma executives akulu a airline yo amakapanga inspect chani kaya ndi akuyenda nkolido mucho anangolandirawo akuyenda nkolido mucho anangomva ngati munthu akubwera kumbuyoko atacheuka akuona ndi ndani ndi Captain Robert Loft akumpasa moni iye uja kufuula kapteni uja ndikuchita disappear kusowa pompo ndi anathawamo mu ndege mucho anthu atamuona kuthawa ali ajatwa executive aja ine atakumana nazo zichakumatuza kuti tisayankhule ife zija basi after pamenepo analamula kunena kuti ndege zonse zomwe zinayikidwa china chilichonse chitsulo chochokera mu flight 401 zichosedwe anachosa zitsulo zonse anazichosamo atangozichosa zonse zinasiyika palibe amene amaonanso zoopsa kapena chani malipoti onse anata aja anakwirirabe malipoti awo acha koma nkhani inalionera kuti aliyesa anayidziwa zimadziwika mpaka na wina analemba buku The Ghost of Flight 401 ena mpaka anapanga filimu The Ghost of Flight 401 ndi mkazi wa Robert Loft captain wa ndege imene inagwayo amene anafa anakwiya kwambiri ndi abale ake akuti mukutizunza chifukwa chonena kuti wani mwamuna wathu mbale wathu anafa mu ndege imeneyo ndi mukukhalira kumanena kuti yeye akuyenda mu ndege akutani mpaka kupanga mafilimu anasumira olemba buku anasumiranso amene anapanga filimu kunena kuti mutipange compensate fado zikuti zunza zimezi zikuti tiziti hayi mbale wathu akutani akumayenda ndi ghost chani ndenkhani ndapita ku court akoti ananena kuti anthu asuti analemba zabodza iwo analemba ma experience anthu ena nde sibodza ayi iwo sanganene kuti experience ya munthu wina ndi bodza nde ife sitinganene kuti ndi zabodza nde sitinganene kuti akuononga kapena kuchita defame dzina la ndani la mbale wanu nde court linakana linapanga dismiss kuti defamation kapena kuyipitsirana dzina ndi mulandu oti amasuma munthu wa moyo munthu sunga musumire nzako analuza mulandu ndi anachita apilu koma atachitaso apilu higher court inanena kuti pepani koma awa wangolemba zomwe anthu ena anachita experience analuzaso kachiwiri koma nkhani inakhala ngati yathera pomwepo kusonyeza kuti zonse zochitika zoopsa zinatani zinatha nde I don't know kuti ndingazifotokoze chani ndizoti it's out there ndizotchuka zinachitika koma ndikhoza kungonena kuti zinakhala ngati kuti by kuchosa zitsulo mu ndege yoti yagwa yapha anthu 101 nkumayika zitsulo zija mu ndege zina anakhala ngati akunyoza manda a anthu ena akuononga manda ndege inali manda ndi amaononga manda a anthu ena ndi atachotsa nkukazibwezeretsa pamene zimayenera kukhala zonse zinatani zinatha imene ndi nkhani ya flight 401 zikomo kwambiri.